Malawi Today. Mwaswera bwanji anthu a DPP nonse? Ndikuchokera ku polisi komwe kuli Yona ndi Stone Mamadi. Ndifuna ndilankhulirepo zinthu ziwiri zitatu, chifukwa pali anthu ena ache, kagulu ka anthu ena ache timazitenga kuti ife ndife a DPP kwambiri, ife ndi omwe talowesa DPP mboma. Chakuti abale, madzi akatayika saoleka. Anthu omwe anapita ku MBC sizisiru kapena ndisiopanda nzeru, ali ndi uzimu wawo. Ndizoonadi mwakuona kwanu, chifukwa choti anthu ena ache mukangomva nkhani pa social media mumayithamangira ndikuyiweruza musanafufuze kuti chomwe chinachitika kuti anthu amene akapezeke ku MBC ndi chani. Lero mukuombera m'manja atsogoleri amene ndi omwe mukunena kuti amangidwe kumene, amene amangidwe, DPP yatsopano, DPP yatsopano. Guys, come on, inuyo mukanakhala kuti mwaona zomwe zachitika sibwezi mukulankhula choncho. Tikumapasa adani athu matama. Apolisi ena omwe akuchita kuziwa zoti ife tili pa ulendo, ntchito yathu ikutha, akupanga zinthu zonena kuti awalange anthu a DPP. It's very embarrassment. Ndikhulupirira kuti Stone Mwamadi olo Yona Malunga ndi anthu oti amakhala konkuno, sangathawe. Olo apolisi akanangotenga ma phone number kuwayimbira, akanapita ku polisi. Koma inu, do you know kuti manyumba mwa anyamata amene munapita apolisi mwina ma Land Cruiser mwina atatu, anthu kulowa ku mipanda ndi mifuti? Mukuona ngati ana awo kapena azibale, azikazi awo manyumbamo amva bwanji kukhala ngati ma criminal, pomwe masiku apitawa anthu ena ache amakhapa anthu, kugwirira anthu, apolisi kumamenyedwa, munthu apolisi akuona? Apolisi sanapangepo zomwe apanga izi lero kwa munthu oti sanamenyedwe. Kasakula palibe munthu wammenya. Anthu anapita kumene koko, palibe wamenya Kasakula umodzi yayi. Anthu ku MBC kuli makamera amajambula. Akasakula ngati amenyedwa, anthu akatenge footage ya ku MBC ionese pomwe amenyedwa Akasakula. Koma tili ndi chisimo kuchipani kuti mathamangira kwambiri kumapasa adani athu kuti aziombera m'manja. Apa tikuonesa weakness ya chipani. Olo muti amanganya mara, mukuona ngati zomwe zatuluka ma social media anthu asiya kulankhula? Poti anthu ali ndi target oti azingoona zolakwisa za DPP, azilankhula amene angalankhulire. Sono apapa ifenso tikuonesa ngati tikupanga zabwino, osadziwa kuti tikuononga, tikuwapasa anthu amphamvu kwambiri. Ino ndapita ku Blantyre Police, wa polisi wina wacho uchita kuoneka kuti uyu ndiye ndi watambala uyu weniweni. Olo mafunso omwe amafunsa achinayona zosemphana ndi zomwe zachitika. Futi amwene, ngati mwina apha munthu wina wacho kuti Kasakulayo ndiye ndi president wa dziko lino, apita wamutharika ndiye ndi kape. Anthu omwe anapita kumeneko amakadefenda zina ya APM. Munthu amene uja, munthu wina aliyense amakonda DPP sangazuke lero ndikupanga support zomwe amapanga Kasakula. No, never. Kodi lero Kasakula aoneka wabwino lero? Kodi ife titachoka mboma, achisale mmene amamangidwira, amamangidwa kangati? Anthu munali kuti? Ifeyo, ineyo ndinamangidwapo kunena kuti ndinaba T-shirt ya MCP. Apolisi ake omwewo ato ndani anazukapo ndikumayankhula? Akasakula amene amatukwana na APM, ndi mabungwe angati omwe amazuka ndikumayankhula? Kunali mabungwe olankhula? Olo amene watola nkhani amisa, kamati amisa. Anayamba azuka ndikuazuzula Kasakula kuti asiye kutukwana amene amantukwanira APM muja. Lero anthu muli apa, mmalo mopanga condemn, mwajijirika apa. Hey, anyamata apanga zolakwika, we need new DPP. Which new DPP do you need? Someone, you are not even here, you are very far, you don't know what is on the ground. We need to protect our party. We need also to protect our leader. Koma zomwe mukupangazi, mukuzilowesa chibwana kwa basi, chibwana atu, chibwana chenicheni. Ifeyo timati munthu wa DPP akamenyedwa, kupita ku polisi kukasuma, amamangidwa wa DPP. Anthu ena osamangidwa pakalero. Lero apolisi omwewo akubwera kumajijirika kumakagwira anthu a DPP. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Kungoti anthu ena anu simukuziwa amene zakhalira, nchifukwa mukuyankhula amene mukuyankhuliramo. But we need to feel sorry for ourselves. We are not saying kuti anthu apanga zinthu choyenera, iyayi. Somewhere, somehow sizinayende bwino. Komabe as a party we need to find ways zowapangira discipline anthu amenewo, not this ways what has happened. This is bad.